Yepyeni bir Barbie filmi. Barbie sihirli balerin. Ne yapıyor bu? Christie'nin tek istediği kendisi olmak. Müziği durdurun. Aa! Prova ettiğimiz koreografi bu değil. Ancak Çok güzel. bir çift özel bale ayakkabısı Vay canına. Ne güzel ayakkabı bunlar. onu sihirli bale dünyasında Hayley, biz neredeyiz ve Şimdi dans et, soruları sonra sor. macera dolu bir yolculuğa sürükleyecek. kuğular ve göldeler. Şimdi en iyi arkadaşı Hayley ile birlikteyken ve kar kraliçesi onu durdurmaya çalışırken Talimatlara uymayan ve Christine kalbiyle dans ederse her şeyi yapabileceğinin farkına varacak. Barbie Sihirli Balerin yepyeni bir film. Şimdi DVD ve VCD'de.